Shalom. Huriani Tuhata, naik pukotama permingguota, di tongar nyarion, dihita nama dohoti permingguon, di bagas joro tahun, dohot di bagas nabi, di inganan nabi, upasa tamima selamat hari minggu dihita saluhuna. Taparea di maruhata, martang yang mahita di bagas rohatabi. Amin. Tapuji matuhata maredehita sian buku ede nomor 30 ayat sada sahatu ayat tulu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia natu mepalangi dohot tanoon, amen. Idama hatop €2, tiok mana diho nuaing, asa unang adong mabuat tupalmi, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, namadok mauliate dohami tuho ala de paboton ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalahos hal puso got langit doho tanoon. Alay nahoddo anggo hatam ro di saliling nililing na.
Akup nii, iko patardo sogot saluhut jolma di jolo habang sa paruhuman mi. Saya si maruham dihami, pahot maruhanami marhapor siyaw dihatam, marhite-hite to di porbadia. Padungo mahami jala paringgas sami martangiang, asa marlas ni roha hami paimahon ho, jala sadapot hami hangoluan na sorasuda. Amen. Hamuma patik di mingguta sadarion, ima patik perjulu sahatu ayat patik paupaton. Patik perjulu. Audo Jehovah di Batam, ninna di Batata. Dang jadi marakup au bahenomu di Batam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di turu ni tano. Yang gotung gabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni di bata. Yang gosoture dalan na. Ay nahona uhum na dusugut akan namarsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonom ari ma ulahamu nasa sulaun muna. Alayang go ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah di Batam doi, dang jadi ho mangula anggo di nasa dari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isi ni hutan ni halape na mangibati hutam. Ay di naonom ari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong ra mangidugo ko mahita mau mangulahon obar tu patik nai. Ali Tuhan di bata, say pargugui mahami, lau mangulahon na obar tu patik mi. Amen. Body
Satopoti madosa tanagodangi tuadupan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu na badiai, alantar gogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabijolma alani hami. Namate jala na hehesian namate, namanaik tuban wagijang doho mangudihon hami. Asi maroham di hami, say patoktong mahami di roha hamuleteon tuho, o to di purbadia pangapul namar mangani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ali di bata, ama anak dohot todi porbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosata. Songonodo pakaholongin ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadei di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangauluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Epistel di Parminggota di Arianon, imanatar surat di Johannes Sada, mamuka sian ayat 10 sia, 1 ayat 20 walu. Tajahama marsikat sorin di ayat 20 lalu rap tajahan. Johannes Sada ayat 10 sia. Disuruh ke Yahudi sian huta Jerusalem akamalim dohot halak lepi manukun si Johannes. Ai ise doho gabe onma di hati dakon. Gabe disukun nasida maibana atong ise doho. Si Elia do ulaning jadi didokma dangi au panuri rang doho dungi dia lusima dang. Dungi nin nama suara nin nama jauh-jauh di halongonan doau patigor hamu madala di Tuhan songon naong nidok ni panuri rang Jesaya. Jadi didok nasida manukun ibana, buasa madidihon ho, so manang Kristus so, manang si Elia, manang panurirangi.
ibana doi narosya pudiku, nahurang tama duahu makar hari tali ni sipatuna, ayat 20 lalu rapta jaha. Di Betania doi masa di ipar ni aik Jordan, ay di sido madidiho si Johannes, songo ni masahatna, martua do akan tumangihon hata ni dibata, jala na upiopsa. Amin. Taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon idongata sadok sap di portibion, rap mahita maddok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, nato mapalangi doho tanah. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siatot di porbadia, adorak suabubuan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosa ni di sima ibana pamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsia dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho di hasisan di dosa doho di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate doho di hangoluan na sora suda. Amin. Tabi gema tikting na masa di parminggota. Salam. Tikting Minggu 8 Desember 2024. Poin Parjolo. Goar ni Minggu. Sadarion ima Minggu Advent paduahon. Doho topik Minggu. Paulihamu dalan di Jehovah. Poin napaduahon. Tikting nama ragam. Naparjolo. Pandidion nabadia khusus. Sadarion Minggu 8 Desember 2024. Di parmingguon pukul 6 wib, di patupado sakramen pandidion nabadia khusus, tu sahalak dakdanak ima, Mikaela Klaile Nouren sialuho sianuwik 10 alu. Napaduahon, parjami tatamu, di parmingguon pukul 10 sadawib, namarjamita ima pendeta parulian si hotang STH,
pendeta pensiun. Saluhut ruas parhalado dohot pangula nagok tiki pasahaton mauliate di pakobasion ni amang pendeta parulian sihotang STH. Napa toluhon. Pelean bahen haporluon Natal. Sadarion Minggu 8 Desember 2024 tapatupado papungu pelean tu haporluan Natal di Huriata. Partondingna A. Pelean sada A, sada B doho 2 andorang sojamita. B. Pelean tu haporluon Natal di bagasan amplop di pasaha tujolo dung simpul jamita. Napa paton. Dakdanak nasorang. Di basa-basahon tu hatta dosa dadak danak bawa di keluargani amang calon sintua Rahman Sitorus Inang Floren Panjaitan na di hari Selasa 3 Desember 2024 week 02 NRJ sada 5 sada 04 Kipasdo natorasna rap dohot dakdanaki. Napa limahon ruas na tambah. Mamuka sadarion Minggu 8 Desember 2024 Gaberua Suryatama amang Edward Lorenzi Tanggang Inang Rini Utahayan rap dohot 2 halak yanakonna. Nasida Rosia KBP Tapian Nauli Resort Tapian Nauli Distrik 5 Sumatera Timur. Nasida Maringanan di Panorama Sepatan Blok Besia nomor 20 Tolu Jalan Gatot Subroto Kelurahan Lebak Uwik Tolu 22 NRJ 24 Sadapitu Walu Tolu. Napa wonopon tikting pabagason tikting paduahon naeng manjalo pasu-pasu pabagason ma Jacobson Harpendi Panggabean anak ni amang sintua Saud Panggabean tubuh ni Inang Nurkia Sinaga ruas HKBP Pansur Napitu Resort Pansur Napitu Distrik 2 Silindung dohot Orwana Tri Rahayu Napitu boru ni amang Jayas Napitu Nahinan tubuh ni Inang Ratmawati Utajulu ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Sianwik 27 naung manjalo partupolon na di hari Sabtu 30 November 2024 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota pamasu-masuon di Patupa di hari Kamis 12 Desember 2024 di HKBP Pansur Napitu Resort Pansur Napitu. Napa pituhon Sakramen Pandidion Nabadia di hari Kamis 26 Desember 2024 di Patupa Huriata do Pandidion Nabadia tu aka iana koni Huriata di parmingguon pukul 10 WIB. Pinangi doma tu akana toras nidak danak nanaing mambuan dak danak terdidi asa pasahaton data nidak danak huhut mambuan surat hatorangan sian sintuawik buku keluarga jemaat. Khusus tu akan mamboan dak danak buah baju manang anak pertama diboan ma fotokopi akte pasu-pasu pabagason manang akte pernikahan. Marguru terdidi di Patupa Huriata di hari Rabu 10 Desember 2024 pukul 15 WIB Maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Napa waluhon jadwal ibadah minggu A. Ombartu ibadah Natal sekolah minggu kelas kecil Sadarion Minggu 8 Desember 2024 masuk pukul 10.04 WIB dohot ibadah Natal sekolah minggu kelas besar Minggu 15 Desember 2024 masuk pukul 10.06 WIB. Domutusi parmingguan minggu umum di AKBP Tangerang Kota di Patupa Toluhali. Ima parmingguan minggu subuh pukul 6 WIB, parmingguan minggu pagi pukul 8 WIB, dohot parmingguan minggu siang pukul 10 sada WIB. B. Parmingguan minggu tanggal 22 Desember 2024 dohot minggu tanggal 20 Desember 2024 di Patupa 5 hari ima parmingguan minggu subuh pukul 6 WIB, minggu pagi pukul 8 WIB, minggu siang pukul 10 sada WIB, minggu sore pukul 10.06 WIB, dohot minggu malam pukul 10.30 WIB. Napas yahon hayason ni huria ombar tu hayason dohot kenyamanan ni huriata nang sekitarna pinangido matu sude ruas asa mambolokon sampahna tu inganan naung di parade. Tajaga mahayason dohot pekarangan ni huriata ala disido hita mamuji dohot sumomba tu hata. Poin patoluhon, koin nyonya,
pelayanan persekutuan, Naparjolo. Perayaan Natal Sekolah Minggu, di Patupado Pesta Natal Sekolah Minggu Ima, A. Sadarion Minggu 8 Desember 2024, Natal kelas kecil masuk pukul 10.04 WIB. B. Hari Minggu 15 Desember 2024, Natal kelas besar masuk pukul 10.06 WIB. Napa duahon, Natal seksi ama. Di hari Jumat 10 Desember 2024, perayaan Natal seksi ama HKBP Tangerang Kota, maringanan di gereja, masuk pukul 10.30 WIB, marhite tiktingon, pinangido matus sude ama asamandohoti perayaan Natali. Napa toluhon, Natal Perempuan. A. Di hari Senin, sia Desember 2024 pukul 10.00 WIB, di Patupado gladi bersih Natal Perempuan, maringanan di gereja, di pangidohon matusude peserta asamandohoti ulaoni. B. Di hari Sabtu 14 Desember 2024, perayaan Natal seksi perempuan HKBP Tangerang Kota, maringanan di gereja, masuk pukul 10.06 WIB. Marhite tiktingon, pinangido matusude perempuan asamandohoti perayaan Natali. Paupaton, Natal Remaja Naposo Bulung HKBP Tangerang Kota. A. Di hari Rabu 10 Desember 2024 pukul 10 siawib, gladi bersih remaja Naposo Bulung HKBP Tangerang Kota, dohot hari Kamis 10 Desember 2024 pukul 10 siawib, gladi bersih maringanan di gereja. B. Di hari Sabtu 21 Desember 2024 pukul 10.06 WIB, di Patupado Natal Remaja Naposo Bulung HKBP Tangerang Kota, marhite tiktingon, pinangido matusude remaja dohot Naposo Bulung asamandohoti perayaan Natali. Poin paupaton, Pangula Nagoktiki Parhalado dohot sude ruas nihuria pasahaton, selamat ulang tahun hatutubu tu 107 halak ruas nihuriata, dohot selamat ulang tahun pardongan saripeon tu 10 sia keluarga. Hatani tu hata mandok, sai di lehon matuho si subut roham, jala di pasaut nasa sakapmi, Pasalmen 20 ayat 5. Tu akar ruas nihuria na tongon di bagasan parsahiton, sai ditupakon tu hata magogo dohot haipason tu nasida. Songonima tikting di minggu tasadarion, di akad tikting nasojina jaham duaeng, tajahama di buku acara digital naung sahat tu grup WA Ganuk Wig. Molo adong akan nahurang takas di panuraton, dohot di panjahaon di tiktingon, tapatakas ma tu parhalado di Wiktabe. Manang tu sekretariat nihuriata di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tu hatama pakobasion nihuriata, jala di pasu-pasu manang parhalado, dohot ruas, laho patupahon aka ulaon nadenggan nihuria. Bahen sangap digowar nitu hata, Horas. Maredehita sian buku de nomor 40 sada, ayat sada 2 udukna, laos tapasaha mapeliata sada A, sada B, dohot pelea 2.
Jahan Buahon Opat Netsian Rang Jesaya ada 5 Onion Oma Apuli kamu pangsoki nah apulapu Salem jala jowon hamu nasida nunga marujung parukilonna nunga tanai nunga di jalo tangan ni jahuba topit taluhut dana para na juju di halongonan kau di hamuma dalan di jahuba patigor hamuma di adaran dalan balu tata ikon kuhado nasa rura parejeton nasa dulu dohot butul jala gabi na hornop do na marnakok tuat jala gabi rura tanggurung dulu di atar kamulion Yahuba jala sange nasa marni dasa ai mangan ni Yahuba do na madok ma tahatna jongjong audison somal ni ada nadinggan tarjarang doa rotu tangrak poton alai mana so dia Nina guruku bahasa Indonesia tidak kenal maka tidak sayang Nina jadi upatat dauk kami mah diri nami nah tapi mat saya jarang doa kami itu son kami mah pedita parulian sihotang pedita pensiun nah parpudi pakubasion nami di HKBP Malang sanga dohami di HKBP Wonang jala tiki di Malak kami kur ama kantata moloso salah ro mengibati kami di Malang nah pasti amang do taminang tulu anak dihami sada buru siakangan inna ngakeriju wartawan era apalah waktu si wartawanon ale sabtai biunang joci roamuna molotuk pedong wartawan di son tutungi pamasuk kamon not tu berita musik memang dak waktu si padita doa udah apalah waktu si wartawan memang si nomor 2 itu namang itu bugas nami, bugas ni amang netua padita selitonga di son. Si nomor 2 si Mikael si Hotang nga majalotohonan September nasalpui padita ibana tangyakok kamu tu Januarion mengajari manno di bana di STFT manang STT Jakarta non. Jala nga marhasotan buru turus songon inonga sada pahupu si nomor 3 ngakariju si nomor 4 si buru pe ngasae sikolana si Politeknik Negeri Malang ngakariju nabura dope jedang bui dope mangalion gudang manangaso dia pe imajo anggo sonari kami tinggal di Kelapa 2, Bonang Indah, Dasana Indah, di sido kami molotuk perikot, babui mahita non tapagajang pe dia kapakatayon, ale manang so dia pe
Sahab maju tabi nami itu kamu sudah kadamang dainang horas madihita. Di hamu kadamang dainang molo mangihuton sejarah ni Portibion ama peristiwa no belga di ngulut tahun. Ama peristiwa sejarah di perjalanan di ngulut tahun di Rohamuna. Perang Portibio itu teh, itu, memang kebetulan tengah pala masuk di akalnya kita sejarah teh. Perang Portibio kedua waktu, nama debu bom atom di Hiroshima Nagasaki Agustus 1945, dungi tanggal 10 Mei merdeka ma Indonesia ninna. Ido tahe Nobel ga tahe berita sejarah ni Portibio tahe tak pala lulus sama sejarah tahe horwa ido. Iya, memang mangito persikola ido Nobel ga ninna. Alenggo dinguluku dinguluni sebagian colma panuratan ni sejarah Nobel ga ima colma manusia na ditoru ni perhatubano dosa jala ikom mate jadi neng dohonon sasitonga kita jolmaon terpidana mati don. Alani uputa si Adam, si Hawa. Jadi pewaris ni dosa tiap tianat do kita. Allah memang dilaosi patik netumua di panuratan ni buku Bibel tahun. Ima na idok ni debata tu jol mana perjului naso jadi panganomu perbue ni hau perstongan ni porlakon sotung mate ho karira songonima ido patik na tumua jala memang alani ela-ela sibulis ropa-ropa ni bagabi dipangan perbuin ni hawi bailian tu amat tanah si Adam bawa na perjulu jala konsekuensina mangalosi patik kalau patik na nilausan nasidei patik naum borak deh nak kini ngamang para gedda majaon patik dihita sederion tahe ponggol perjulu tahe audo jahuba di Batam dan jadi iya jadi itu saja na paling fatal di terjemahan populer nih nengdus colma dohot di Bata ido pangela-ela ni si bulis pangam mak asa dus do debata inna kan asa dibotoho inna ale los ido na paling fatal jala mangalosi patik ni debata sare do uhuman dang adong udah uhuman percobaan tidak ada hukuman percobaan tidak ada hukuman dado dang adong sare do konsekuensina mate jadi sesitonga jolma na perjuli rabdo sudia kapino parna saat kita noaing sasitonga terpidana mati. Itu kan apa? Itu kan? Nah. Tong nasang siamu medok. Apa itu maju ngulut tau. Sasitonga na paling fatal neng dus do debata imaju.
Nah neng dus gabe debata ima gijang ni roha mai. Jala kebetulan najono kan tu halak kita Batak gijang ni roha. Gitu kan? Pas deh, ini. Eolana dok saotik di bana. Aitor songon na neang do ibana mamereng hahaduli nai di punguan. Ido kan? Ido etor ipa buah do. Saotik do bena di bana. Tor gijang rohana. Jala memang halak kita Batak. Ah luar biasa. Marga ada tahe nek helat tahe. Idia tahe karejo. Enak. Mulu songon na perhubas biasa ibana. Songon na sorietong go. Ale olah didok. Direktur produksi ni PTP 5. Enak. Wah eter songon na di pahobar do. Songon na ipa dirgak do. Wah eter tu langit do. Dang do be. Martupol do be. Nah satu langit aneh berita nih. Direktur produksi do calon helat teh. Enak. Kebetulan engkau dihitan kan terhira Tuan Kubud do na masuk kera. Mulai tapanuli Tuan Bupati do na masuk kera. Manang kepala dinas di kabupaten Imeju istilahnya. Songon nasudaudu gijangi roha senal kita Batakon. Jala nalomoan marbesan dohot gijang roha. Jadi ngotamu dah gijangi roha dipatik na perjului fatal lo akibatna. Ima terpidana mati. Jala upana tinuhor ni dosa inna Apostol Paulus Luria Rom. Upana tinuhor ni dosa ima hamatean. Nangadong ampun. Suku-suku kunak kening dia mah panuratan ni sejarah ni hajolmaun no belga beritana. Kita madok persikola perang portibi parjulu, perang portibi paduahon. Nah parpudion dok perang ni Rusia do Ukraine. Lebih terganggu produksi terigu di duniaon. Enak. Dan apalah idope berita no belga amang inang. Berita no belga ima napi nasahat ni panurirang Jesaya salah satuna. Apuli mabang soki inna. Baik kok kamu maju. Siano tarida bangso na bedebu tu kesalahan no belga ima gabi mardebatahon debata sileban, mardebatahon debata nasing, bangso nasing. Ido bangso na pinilit ni debata, alan igijang ni rohana, ditinggal hod debata, laos konsekuensina, gabi menderita donasida, madabu, tu tangan ni simu Nebukadnezar. Raja Babilonia, Raja Babel. Ido berita dibalik nih berita nih buku panurirang Yesaya na hujahaon odeng. Ngabui tabayakon namang do taminang dakoto. Kalian mungkin erong do piga-piga karena tua di son nah ia mengalami penjajahan Jepang do penjajahan Bulada. Ra amang natutua do mungkin amang silitonga ya enahacitan medebu tu penjajahan molo mangiutot cerita ni ka netutuata edang adong disi hak dang adong hak bangsa na terjajah tidak ada hak bangsa na terjajah adalah kewajiban jala mangiuton berita ni akan netutua nah ya mengalami penjajahan Bulada do penjajahan Jepang nahacitan songon nasoye tong do iba jolma. Setawi hatuban. Mulai ate do pe hatuban. Molodos do nani pudi-pudian buah muse. Enacitan. Jangan dong argani bangsona terjajah.
Jala ima konsekuensi na ni jalo ni bangso na pinilit ni debata, ala di parsuada nasida debata, ala marsoba nasida tu debata nasing, di jalo nasida ma penjajahan tuha buanga Babel nasida. Alai asa diboto hamu kadamang do dainang, las do rohani debata mamereng bangso na pinilit nai medebu tu kuaso ni portibion. Las do rohana tidak. Justru dipakai bana do hak prerogatif takoto. Kebetulan nilai kewarganegaraan, pelajaran kewarganegaraku nadingget do. Takoto mangiuton Undang-Undang Dasar 45 hak prerogatif ni presiden di bidu 15. Aha tae adong do nomor ningot tae. Tang adong ate. Adong do amnesti, adong do abolisi, adong do pengampunan nasing. Ido tahe? Ido tahe? Wah berarti dang lulus civic semua teh. So naso yakin doamu. Memang kalau pelajaran matematik doamu naso ya cabut teh, enggak civic cabut doamu teh. Mangiuton Undang-Undang Dasar 45, presiden adalah pemegang hak prerogatif di bidang yudikatif. Aleneng dono ku ubal gasiani di patuduo debatado na solomodo rohana jolma na tinopanai hancur, portibi na tinopanai hancur. Itu. Jadi dipakai ba nama hak prerogatif nai ima. Kata nagabi madongani fotum saderion. Kalau di sekolah minggu liturgi anon pukul 2 liturgi ragam bahasa ate emang. Ai songonodo tohami do sudah isi ni Bibilon. Tidak ada yang tidak tahu. Alai dosdo status tanuai. Sama-sama terhukum kita. Sama-sama terpidana mati do hita. Alai mungkin anon mulo tapagajang pakateon taride do non isi do sasitonga. Alani takas amang do taminang dipakai debata hak prerogatif nai, hak istimewa nai. Dak tanggung sebut amo. Manesa dosa ni colma dok portibion dipakai ibana, dipasat ibana, anak nana sesedai luar biasa. Ise orang kita on amang inang. Los anak ni bupati, anak ni jenderal kita, anak ni gubernur kita, anak ni presiden kita. Dang adong lapatan ni di julun di debata. Asa tabotohian namang do taminang. Alai luar biasa do pangalian ni debata tu kita. Pola do dilian anak nana sesedai. Angal luar biasa. Kadang kala ni haburjot tanah setonga amang do taminang nama delani ngulu kita. Bohi tanuaing marlas ni roh hadir noaing. Mulai atema hadir hamu di minggu paduaon advenon. Aliasa tabotohian dangalani gogota, dangalani hapistarata, dangalani habuyota, dangalani hamorata, dangalani hepekta amang do taminang. Dangalani tibo ni persekolata. Sadok amang do taminang sada. Nama jalo hak prerogatif siat debata marhiti Kristus Yesus. Ima jolma pardusai jala luar biasa do pangalian ni debata tu kita. Itu bain Evangelium Yohanes. Evangelium Yohanes di bidu 12 takas do. Manang napiga nama jakon ibana tusido leonon na huaso jala guaro do nasida anak ni debata. Anak ni debata. Sudah diampuni jadi anak debata. Wah luar biasa on pangalian ni debata tu kita. Kadang ngalani haburjot, manang ngalani habuyot, kadang ngalani tiboni persekolata. Amang luar biasa. Omah hadirion ni debata, na pinabuana, tu tonga-tonga ni portiobon, jala odo sejarah no balga di tonga-tonga ta. Diasihi kita. Tuhan mengasihi kita. Lebih dari apa yang ada.
ise ora kita mang dot menang. Ise ora harus jol mau dok portibion belum tentu diargahok kita. Ido kan amang inang. Portibion dok jol maun cipata dong dang dihargai kita bukan? Ido kan? Iya. Neang do portibion hajol mau top neang do mamereng dong hajol ma. Apalagi mulu pugus ibana, nak met ibana, na somar dia ibana. Alai dak songoni debata napa buau dirina namar suaraon marhite na posona apuli bang soki inna. Tikos do memang amang inang. Justru di sodo mungkin ikut taingot di minggu Advent paduahon dohot topik idok dison Pauli hamuma dalan ni jahuba. Luar biasa. Los ido suarani panurirang suarani si Johannes Padgidi di Turpuk Epistel sadarion. Amang do taminang luar biasa do pangalian ni debata. Jala ido sejarah nobelga ima. Nah di Leon ni debata anak nana sesedai tuaka na porsea. Tuaka na majakon ibana. Jala leonon na do huaso, jala guaro do nasidanak ni debata. Sudah terpidana mati, diampuni menjadi anak Tuhan lagi. Wah luar biasa. Luar biasa do parbinoto anon. Luar biasa, dang masuk di akal ni jolma. Jadi sata boto hian namang do taminang, molo adong namang argao kita, lu bisa portibion, lu bisa na jolma onon, ima dibata di bagasan Kristus Yesus. Kita marsada-sada amang, di mata ni dibata, mace arga kita, asata boto hian ni amang inang. Dah, asata boto hian ni. Luar biasa do panarion ni dibata, luar biasa do holong ni rohan ni dibata. Dak tanggung. Sudah diampuni, diangkat menjadi anak Tuhan, lalu diberi kuasa. Manang napiga nama jakon ibana, tusido leonan na kuasa, jala guaron nasida anak ni debata. Luar biasa amang dotaminang. Alani takas amang dotaminang, molosongoni do pangalian ni debata, ahama alusta. Ngaso sudat isesa dosatta dipalua kita sian namatean dungi diangkat gebe anak muse dan ngelani habur jota dakoto sudah do kita majakon Tuhan Yesus Kristus amin iya luar biasa ada panggilan ini dibata jala daktar lian portibioni saharu nomoran ni portibion dang bui mangalian songoni. Apalagi hajol maut tahun. Memaafkan teman aja sudah bilang terima kasih kalau bisa dimaafkan temannya. Ale Tuhan ta Yesus Kristus lubi siani gabe sikat ni gatini dosat tai bana pola mate ibana di hau pinar silang. Jalan noaing borhat ibana lau mangaredi inganan jalan naing rodo musengani ibana laho pasahaton mabuak kita molo tapaulido dalan tu ibana di ngulut tahun atong amang do taminang luar biasa do penghargaan ni debata tu ita jala disima tarida na debata parholong roha do debata nata soba di bagasa Kristus Yesus jala arga do hamu sudi arga do hita sudi di joloni debata jala di hari kotor debata do hita asa taruli hita di keselamatan dan keselamatan itu hanya ada di dalam Kristus dadong nasing atong tajakon maibana nadong dalam nasing amang dota minang tajakon maibana tu bagasan rohatte songo dia majakon nai baima buat kamu atong hagalion dot hakurangan munai buat kamu asomalan naso dinggani oruyamu gijang ni rohamu nai
Ido kan? Ido kan nama? Oruyamu gijangi rohamu nai. Sudah na dong dihitai, dang adong bui terpakai. Asing nih ikon tajalo Kristus Yesus. Allah memang molo tajakon ibana, gabedo maita maju debata ama tu ama na burjui. Molo debata do amatta bapak ta akayana konna ita da ikon bigionnya kayana konna do bapana makatahe tahe ido tahe iya alani takas amang do taminang darong bapa no burju bapa di bagasan Kristus Yesus ido nase terus makasih holi kita asa ukap rohata majakon ibana majalo ibana tu bagasan rohatai dang adong somalna dong go ison dia ke gereja ihiado ibirek kamu jahamu pangukapot tulu 20 tahe salah satu gobaran ima Tuhata Yesus Kristus jongjong dijuluni pitu naso adong kuci-kucina pitu ni rohata deh. Refleksi ini sada pelukis ternama di Portibion ima marhite pangukapot tulu 20. Na jongjong do Tuhata Yesus Kristus marhite to di porbadia dijulu ni pitutai ganu pari ganu tiki manuk tuhi tabigi dui manang suarani Portibio do nobelga manang suarani Tuhata do manuk tuhi pitui sasitonga tak songon nakadongan karismatik sejauh doa inna Tuhata au madok tidak sejauh doa dijoloni pituni rohatai do anggo Kristus Yesus marite to di porbadia. Kenapa terlalu jauh? Ala memang sasitonga molo parpesalmen madok na dijaga di batado kita jala suru-suruan ni debatado marsaro humaliang nguluni akana porsea. Wah luar biasa pengawalan nih debata tu kita. Luar biasa holong nih rohani debata tu kita. Aceh arga do kita mang do tamenang. Alani dadong nasing daholan bapak tanah sesedai do natakas mengarga hok kita jalaneng dohonon atong tapukama rohata pituni rohata asa masuk ibana jala mangam minum asa mangulu rap do tita jala marsiajar tu ibana jidang adong nasing molo adong parbinotoan partibo di nguluon lao tu haluaon ima manada Kristus Yesus manada di bata ama di bagasan pengajarionna jala ido nase terus marsuara natape suarana nanget di perdalanan ningulut tahun alai mulak tu hita do amang do taminang manang na saut diukap pamu pituni rohatai manangdang mulak tu hamudui alai neng do honokku amang do taminang alani holong ni rohani di bata neng di hita do haluaon ngulu si saliling lilingna ise neng dohot tu si amin. Iya, semua kita mau ikut ke situ. Atong neng dohonokku marsiajar maita mang do taminang ganu pari ganup tiki marsiajar kita mabigi suarana na luar biasa na takas makaholong kita nama masu kita nama dongani kita sopola mololani hagalio do kaurangata saya terus do ise saibana dusate jala arga kita jala ulan ibana do mangargau kita dakoto anggo au percuma do gebat dita molodang do tau tu banua gijang marhasak suarani ende disi marhasak suarani ende disi ende kumai o Tuhan alani basami marhasak suarani ende
edisi ende kumai alabasami. Terutama parkur dah. Una kalau markur di gereja on. Dok amu markur tu hasapura rea non. Dok teh. Tongona sorong do kur sederi on namang pargeda. Biasanya tu akka dengan parkur do. Jadi nggak ada jaminan orang yang rajin ke gereja, orang yang rajin markur itu masuk tuh Banua Gijang, tidak. Kecuali dia buka pintu hatinya untuk tempat menerima pengajaran Kristus Yesus. Marhite todi porbadia. Nasa natinogion ni todi in apostel Paulus, guarod do nasida anak ni debata. Au sada. Dodo amo? Ya. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan di batama nami, sidok muliati kami Tuhan disudidingkan di basam. Naung pinabotohom mutu kami jolma pardosaon, gabe taruli kami dihaluaon na pinatupam, marhiti anakmu Tuhan Yesus, nok parjolo disurerakon na posom, panurirang Yesaya, nasahat baritane tonga-tonga nami di hari sadarion. Atong hupauli kami marohan kami, gabi parmiananmu, laho manugu ngulu namion. Ala takas do huboto kami, di hari kotokodo kami, parsidohot tu pesta di hasapura rea, sugut los mamuji guarmu nabadia. Atong jalo mahagalion dot hahurangan nami, do dosa nami nagudangi. Dongani kami, laho manaluhon nasa, na mangela-ela, na manggugai roha do pikiran, na maben holang siak ko, termasuk hagalion do hahurangan nang dosa nami nagudangi. Usobahok kami tangyang namion, mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus di pangulu kami. Amin. Marede mahita si buku di nomor 30 ayat 114 laos di soma tapasat piliata tu haperluan Natal. Siko
mapeliatta martangeng mahita. Ale di bata manami ne menogijang. Hodo haroruan ni saluhut silelan na dinggan dot nasa ulibasa na mauli utus. Upasat tami masian na leomi tu ami pilihan nami tu ho. Sejalo may gabi uap na ucus si julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa kuparhasyak kami pilihan on. Pati bulna rajamu di tengah-tengah ni huriam dari portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silihat lehon mi tu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata manami para siroha sangapon hamulio dot puji-pujian madiho ro di saling-liling na mulai tema rohanami diho alani asini roham dot holong ni roham ay suruho anak munasreya samalua ginonggo mam musia dusa nabi namarlas ni roha dohami nuaeng di bagasan haserepon ni roha marningot haroro ni anakmu dot hapapatarna dilihat portibion ale Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nama ngulu pinuji maho alani asini roham alai patu toruho dirim gabe saor ho tuhami jol manaleaon asamal ua kana pinilit musia dusa nabi marlas ni roha dohami nuaeng jala moliati roha nami marningot harom mangibati hami saya topot mahuriam jala pature mai bagasan inganammu bongoti maroha nami perbadiai jala patiur masalu nai marhite sodang ni berita nauli asa hubas sami paimahon hari harom nasangapi saya pasu-pasu ma namanggunggomi hami do salut raja ni halak Kristen saya sodangi jala pasu-pasu ma salut padita guru situa evangelis do kana paturehon namar sahid asa margugu nasida mangaramoti huriam saya sungguli mahami tuhamu buan ni roha situtu apuli ma kana marsak urubi ma kana tergugu do namar sahid saya patiur ma lakani nalau mate asa torang roha manopot hasonangani saya topot ma dongan nami na diha lumon pabicar ma berita nauli nasida asalam tabba akana porsea dot napasangapoko di hari harom nasangapi amen ali amanami ne benogicam saya pinarbadia maguarmu saya roma rajamu saya saup malom roham do sone benogicam leom matu amis dari roh ngulu siapa hari sesama dosa nami song panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togiot tu pangucunan palua mahami siap pangago sadame calomu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho di sodakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakot Tuhan di bata ma buhina tuho jala di pasaor hom madamena tu todim amen.